Yeah. Ayan, lagot. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Hello. Hello. Oops, naku. Nag-tumbling pa. Nag-tumbling pa. Ayan po si Kyla. Sana nakahiga. Ay nakaampa. Dilama yun. Dila. Tawa. Tawa ni daddy. Tawa. Paano daw yung sabi ni Bong? Paano sabi ni Bong? Please! Pep! Paano sabi ni Bong? Yung sa ilong. Paano sabi ni Bong? Laki. Paano sabi ni Bong? Pep! Ayaw na. Ganda naman ang mata. Tawagin mo si Lolo. Lolo. Lola. Tawagin mo si Kuya. Kuya. Bye-bye.